Aziya 13 tarík Novembor 2025. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Tuta sekkán Telegram mazé baiththá gorí hóbor uiththé. Arkanor Busidongor Atta Baing, ziyán niki ekkán Sidda fara buli hoiyóre fara asé. Fara yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá zalem terrorist group Mog bagi AA asé, ibá loiyóre de asé mukabela óiye. Toi tamam Rohingya zati ókkolottu de asé, onorar torfóttu añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de onoráttu de asé duar aros goijjé, beca beci dua goríba. Tamam Rohingyar juwan ókkol onorá boiyóre hóbor fúni buli sai sai entezar no goríba. Añárar báiyain de Arkan azad goríyóre añáráre loi dibo. Añára de asé zaiyóre de asé cánti gorí zindigi goijjúm, yían no mor báiyain. Aziya ze honó zagar mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé mukabela goré zalem Mog bagir loiyóre. Te añára ítararé diyán jinis loiyóre añáráttu modot gorón de asé foroz óiye añárar uore. Ekkán óiye de mal, ekkán óiye de jan. Diniyán loi añáráttu ítarar uore modot gorón de foroz boinné. Arkanot hálot loiyóre. Matta añára hone honnán gorír. Ki jane modot gorír, ki male modot gorír. Nizoré nize báfi saiyé na. Añára to ítarar hóbor fúnir. Ítarattúno bou fuain, ma, bái, boin, beggún egana guccí furaiye ítarattúno asé. Hodún báiyain de asé aziya añárálla buli Arkanor mazé kurbani di félaiyé. Ítarar femilir obosta hondilla añára hóbor rakír né? Ítarar femiliré añára mace mace modot ókkol abadul abad fán modot gorí zainné. Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé mukabela gorér, ítarar fúañti añára dhuwá loi dhuwá bazaiyóre modot goríbolla zainné. Dhaáiye modot mukabela gorér, ar dhaái modot zainné. De asé juwan ókkolor dhaái ókkol, oinno oinno elakattú añára honó dhaháttu modot zainné. Óde hóbor sailé, hóbor fúnile añára Arkan azad gorí faijjúm né? Ó mor Rohingyar juwan ókkol, kessú kessú juwan ókkol de asé hóbor ókkol fúna zadde Arkanor mazé nizor koumolla jan dibo buli hoiyóre de asé mujahed boni Arkanot zaiyóre hoddin fore de asé dáiyore aizagói. A mor Rohingyar obus koum, obus juwan, tuñí hon hálotor mazé yá tuñí hoi faro né, zuún Arkanottú endilla háddo báiyain dái aiccó, tuáñra musolmanor dairar mazé nái de yían tuáñra hoi faro né? Allah, tamam Rohingya zati ókkol onorá Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goró, ar de asé jane de male modot goró añárar ARSAre. Te ar de asé muúntu incáallah hóboror detail de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu official de asé uçíyore ailé onoráre de asé detailor sáte hoó zaibó muúntu. Añára de asé dua goijjúm ar entezar goijjúm deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.